Nya, kenapa nya? Masya Allah. Buset. Wah, gue nelpon Bang Anyi nah. Halo? Halo Bang Anyi, ini Ngoplak. Siapa? Ngoplak dari Duri Kosambi. Hei, kejutan. Iya. Ada apa? Ini nyak gua marah-marah soalnya nggak bisa nonton TV, kagak punya cebok. Iya Bang Haji, rencana mau pinjem duit 250.000 buat beli cebok. Kok begitu mendadak? Apa nggak bisa diundur? Nggak bisa Bang, ntar nyak ngamuk-ngamuk mulu tiap hari. Tolong ya Bang. Ya, insya Allah. Aku datang. Alhamdulillah bisa beli cebok walaupun duitnya ngutang.